Ko Ko e Ko Ko Kau taimi ko e hafu pē 12 ko e kamata ia ʻa e malanga ʻi he fakahiki. ʻApi pē taimi ke mou toʻotoʻo mai. Kamata ʻa e malanga ʻi he hafu ʻa e 12. Mālō. Mālō, mālō. Tangata ʻo kāinga naʻa ke fai tuʻutuʻuni pē ko e ʻaho ni. Ke ʻalu pē ko koe pē ke hiva pē ʻo te ʻati ʻo ka, ʻo te mau toe lea mau. ʻAi, lea, lea hake, lea hake ko te ʻati ʻo fakamālō. Fakamālō kia nautolu, ʻa meʻa ē. Lea hake, lea hake. Muʻa te fakamālō ko te ʻati. Fakatulou atu mo e māʻoniʻoni ʻo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea pehē ki he fatunga motuʻa ʻo ʻetau kiʻi fonua, Telia Houʻeiki, ʻa e matāpule, ʻa e ʻeiki maama, houʻeiki siasi, ʻa e ʻulumotuʻa, ʻi heʻetau ʻi heni, koeʻuhi ko e māʻoniʻoni ʻo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fai ʻaki hotau fakamāʻopoʻopo ʻia Havea Fetuani, ʻa ia ʻoku ne meʻa ko eni. Ne fakamāʻopoʻopo kitautolu ha taimi faingataʻa. Kuo fakamāmani lahi. Ka ʻoku pule, ka tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Tau fai e fakaʻapaʻapa ʻaki ha himi pea mo ha ngaahi lēsoni pea tau malanga. Ko e 356 ko e mita lōloa. Nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku, ko e moʻui ni ʻe ʻalu he kuo ʻosi tukupau. Meʻa pē ʻi lalo ʻe fānau, ʻe meʻa ki ʻolunga ʻe toe. 356, mita lōloa, nofo pea ke manatu he ko e nofo tutuku, ko e moʻui ni ʻe ʻalu he kuo ʻosi tukupau. Ko ʻetau nofo muli ʻikai ko e ʻapi eni, ko e tofiʻa ʻo e mamahi, ko e nofo ʻo e veteki. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu he meʻa ni, lolotonga ko e kau angahala kitautolu ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. ʻOku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo e mate. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi he kuo ngalo honau fakamanatu. He ʻoku ou ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, ki he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai moʻui kotoa pē, kae ʻikai te ne mafao atu hono nima he faʻitoka, neongo ʻenau tangi heʻene fakaʻauha. He ʻoku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata hono ʻaho, hangē ko e maʻu fakafokifā ʻo e ika he kupenga. Pea hangē ko e maʻu ʻe he manupuna e tauhele, ʻoku pehē e tauheleʻi e fānau ʻa e tangata he ʻaho ʻo e kovi, ʻo ka hoko fakafokifā ia kiate kinautolu. Kuo ʻalu hoku ngaahi taʻu, ʻave ia ʻiate au hangē ko e fale fehikitaki ʻo e tauhi sipi, naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui ʻo hangē ko e tangata lalanga tupenu. Te ne tuʻusi ke motu au he fakaʻauʻau sino, mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō ʻoku ne fakaʻosi au. Ko e kau muli kimautolu ʻi ho ʻao, ʻa ʻo nofo hangē ko ʻemau ngaahi tamai kotoa pē, tatau mo e ʻata homau ngaahi ʻaho he māmani, pea ʻoku ʻikai ha nofo maʻu. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē, he ʻoku ʻikai ha ngāue, ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto he faʻitoka ʻoku ke ʻalu ki ai. He ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi, ofi e ʻaho ʻoku tukuange. ʻAlu pē koe ʻi ho hala kae ʻoua ke hoko e ngataʻanga, he te ke mālōlō, te ke tuʻu ʻi ho lakanga he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani. Kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo, te u ʻai ʻa e noʻo ki hoku. ʻI hoku ngutu, ʻi he kei ʻi hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei, pea naʻe tupu ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili, naʻe vela ʻa e afi, pea u toki lea ʻaki hoku ʻelelo. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga mo hono fuofua ʻo hoku ngaahi ʻaho. Pe ʻo e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ʻi hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e 5000 pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻu maʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni kuo nau mamahi taʻeʻaonga, ʻoku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē, ʻoua naʻa ke ngaohi au ko e manukia ʻanga ʻo e vale. Naʻa ku noa, naʻe ʻikai te u mafā hoku ngutu koeʻuhi kuo naʻa ke fai ia. Toʻo atu ho tā ʻiate au, kuo u ʻauhia ʻi he tā ʻa ho nima. ʻO ka ke ka tautea e tangata ʻaki ʻa e tākitala ʻi heʻene hia, ʻoku ʻikai ke pule he mole atu hono lelei ʻo hangē ko e ane. Ko e moʻoni ko e vaʻinga e tangata kotoa pē. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, mo ke fakaongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fakalongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata, he ko e muli au ʻi ho ʻao mo e ʻaunofo, ʻo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. Tukusia ai pē au koeʻuhi ke u toe maʻu ʻeku mālohi, teʻeki ai te u ʻalu heni pea te u ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea ʻe taʻengata. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. Ke teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai te ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe 1000, mo e ʻaneafi ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe, ʻoku nau hangē ko e mohe, ʻi he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tupu hake, ʻi he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, pea mo ʻemau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ke 80. Ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi, he ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e mālohi ʻo ho houhau, ʻo hangē ko ho manavahē ia, ʻoku pehē ho houhau. Ke pehē hoʻo akonaki ʻia kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou, koeʻuhi ko hoʻo kau tamaioʻeiki. Ke fakamākona vave ʻa kimautolu ʻaki hoʻo angaʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia mo nēkeneka ʻi homau ʻaho fuli pē. Ke ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ki hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa hoʻo ngāue, pea mo nāunau ki heʻemau fānau. Pea ke ʻiate kimautolu ʻa e lelei ʻo Sihova, ko homau ʻOtua, pea ʻe fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue ʻa homau nima kiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima ke fakamaau ia. Kolōlia ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. He kuo pau ke ke pule ia kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē kuo fakamoʻulaloa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻilongofua pea ʻoku ʻataʻatā ia, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki hanga ʻo nofo ʻa e Foha ʻo e Tangata, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia, koeʻuhi ke tau fakataha pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ʻikai, pea ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ʻi he mate? ʻIkai ʻaupito toetuʻu ʻa e mate. Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kinautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he fetuʻulaʻā kotoa pē? ʻOku ou fakahā ʻi hoʻomou fiefia ʻa ia ʻoku ou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻoku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. He kapau ʻe hangē ko e lea ʻa e tangata, kuo u tau mo e fanga manu ʻi ʻEfesō, ko e hā hono ʻaonga kiate au, ʻo kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu, ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahalaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. ʻA hake ki he māʻoniʻoni, pea ʻoua naʻa fai angahala. He ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua, ʻoku ou lea ʻaki ia ki hoʻomou fakamā. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻE fēfē hoʻomou fokotuʻu ʻa e mate? Pea ʻi he sino te nau haʻu ai? Ko e vale koe, ko ia ʻoku ke tūtuuʻi ʻoku ʻikai fakaake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻa e tupu, ka ko e foʻi tenga pē, ko e uite nai pe ko e foʻi tenga kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē. He ʻoku ʻi ai e kakano ʻe taha ʻo e tangata, ko e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ko e taha kehe ʻo e ngaahi ika, mo e taha kehe ʻo e fanga manu. Pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ʻo e fakamaama ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. Pea ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha mo e fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻo e mate. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunau. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Pea kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama, naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano, pea toki hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia, ko hono ua ʻo e tangata ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekele ia, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekele ia. Pea hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. Pea ʻoku hangē ko ʻetau tatau ʻi he kelekele ia, ke tau maʻu foki ʻa e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefakaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te mou mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā ʻi he kemo e mata, ʻi he pā fakamui ʻa e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefakaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he fakaʻauʻauha ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea ʻoku tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē ʻa ho huhu? ʻE faʻitoka, ko fē ʻa ho mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ai ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue. Tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku mou ʻiloʻi ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻi hotau haoʻanga. Fakatapu atu kia Kaili, kau maʻa houʻeiki. Fakatapu atu kia Tapa, Kuatoka, kau maʻa ha tauhi fonua. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he tangataʻeiki pule, faifekau pule ʻo e vahefonua, mo e kau taulaʻeiki, mo honau tokoni ʻi he fakafeʻao ʻo ʻetau meʻa fai ki he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa, fakatapu atu foki ki he fahu. ʻOatu ʻa e fakatapu mavahe ki he pekia, faifekau Havea Fetuʻana. Pea tau mavahe atu ʻi he sifoni ʻo Masitalingi, toafa kae ʻumaʻā e fānau, pea mo e fanga mokopuna. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he kāingalotu ʻo Havea. Pea ki he sola mo e vūlangi ʻoku mau ʻalu kau mai mei he tapa kehekehe ʻo e fonua ko eni, ke fai haʻatau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ʻi he toa ko eni, ʻi he faifekau Havea Fetuʻutaki. ʻA ia tuku muʻa ko e faingamālie ke u kiʻi lavelave atu ki he piokalafi pe ko e hisitōlia nounou ʻo e pekia. Ko Havea Fetuʻutaki, naʻe fanauʻi ia ʻi he ʻaho 14 ʻo ʻAokosi taʻu 1935 ʻi Ofu, Vavaʻu. Pea ko e pekia eni ʻa Havea ʻi he ʻaho 3 ʻo Fēpueli ʻo e taʻu 2021, ko e kakato ia hono taʻu 85, māhina ʻe nima, mo e ʻaho ʻe 20. Ko e mālōlō ʻa Havea naʻe mālōlō pē ʻi hono ʻapi nofoʻanga ʻi Mount Roskill. Ko Havea, ko e fika tolu ia ʻi he fānau ʻe toko valu ʻa Sione Latavao Fetuʻutaki ʻo Tuʻanekivali, pea mo Holonga Vavaʻu. Pea mo hono hoa ko Fangaloloheia ʻo Ofu, pea mo ʻUtui Vavaʻu. Ko Sione Latavao Fetuʻutaki mo Fangaloloheia naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko valu. Ko e ono tangata, pea mo e ua fefine. Pea ko kinautolu eni. Ko e lahi taha ko Tēvita Fetuʻutaki. Ko hono ua, ko Seniuila Hopoi. Fika tolu, ko e pekia, ko Havea Fetuʻutaki. Ko hono fā, ko Laka ʻIlituʻone Heafu. Fika nima, ko Tuiʻone Fetuʻutaki. Fika ono, ko Tekitau Fetuʻutaki. Fika fitu, ko Falemaka Fetuʻutaki. Pea ko e siʻisiʻi taha he fānau ko eni, ko Kasimili Fetuʻutaki. Ko Havea Fetuʻutaki naʻe maʻu hoa ia kia Mele Toafa Malolo ʻo Kapa, Vavaʻu. Pea naʻe ʻi ai ʻena fānau, ko ʻene fānau tangata ʻe toko ua, pea mo hona ʻofefine ohi ʻe toko taha. Ko e lahi taha ko Sifoni Fetuʻutaki. Ko hono ua ko Starling Fetuʻutaki. Pea ko hono tolu ko Toafa Siʻitei. Naʻe maʻu hoa ʻa e foha lahi ʻo Havea, Sifoni Fetuʻutaki, kia Milika Pahulu ʻo e Fala ʻo ʻAtā pea mei Kanokupolu. Pea naʻe ʻi ai mo ʻena fānau ʻe toko hiva. Ko e tehina ʻo Sifoni ko Starling Fetuʻutaki, naʻe maʻu hoa ia kia Losevea ʻo e Tainamu ʻo Paea mei Tungua. Pea naʻe ʻi ai mo ʻena fānau ʻe toko ua. Ko Toafa, naʻe maʻu hoa ia kia Vianitei ʻo Hofoa, ka naʻe ʻikai siʻana fānau. Ko Havea Fetuʻutaki, ko hono fanga mokopuna ʻe toko 11. Fanga mokopuna ʻuluaki ia. Mo hono fanga mokopuna ua ko e toko taha pē. Ko e tuʻunga fakaako ʻo Havea. Ko Havea naʻe ako pē ia ʻi he Lautohi Puleʻanga ko ia ʻa Tuʻanekivale pea mo Ofu. Ko e taʻu 1949, ne hiki mai ai ʻene ongo mātuʻa, ʻa Sione Latavao pea mo Fangaloloheia, pea mei Vavaʻu ki Tongatapu, ʻo nau nofo Haʻateiho koeʻuhi ko e ako ʻena fānau. Ne maʻu faingamālie ai e pekia Havea Fetuʻutaki ke ne hū ʻo ako ʻi he ako teu ʻa e Katolika ʻi Pea. Fakafuofua ko e taʻu 1950 ia. Ko e taʻu 1951, ko e fuʻu tangata e tangata ni, pea ne maʻu ha faingamālie ke ne hū ki he Kolisi ʻApifoʻou ʻa ia naʻe ui ko Saint John. Kolisi ʻa e Katolika. Pea naʻa ne ako ai mei he taʻu 1951 ki he taʻu 1954. Ko e taʻu 1955, ne hū ai ʻa Havea mei he ʻapiako ʻApifoʻou ki he Kolisi Tonga, pe ko e Funga ʻAtele. Pea ko e taʻu tatau pē, ne maʻu ʻe Havea ʻa e Kolisi Tonga. Ko e takiseni ʻo e Kolisi Tonga ʻi he taʻu 1955, ko e faifekau ko eni mei Tuʻanekivale, ko Havea Fetuʻutaki. Naʻe hili e ʻosi e ako ʻa Havea, pea foki ʻa Havea ia ki Vavaʻu ʻo ne ngāue ʻi he puleʻanga. Fakafuofua ko e taʻu 1970 ia, ne foki mai ai ʻa Havea ki Tongatapu ʻo ne hū ki he Kolisi Ako Tohi Tapu Siaʻatoutai. Ka koeʻuhi ne Mutuku e ako fakafaifekau ʻa Havea neʻuhi ne ʻi ai hono mahaki tauhi ko e langa ʻulu. Pea ne foki ʻa Havea ki ʻapi. Foki pē ki Vaololoa, pea mo Haveluloto. ʻO fakafuofua ko e taʻu 1973 ia. Kuo ʻikai lava ʻa e feinga ako ko eni koeʻuhi ko e mahaki naʻa ne fetaulaki mo ia. Ne nofo ai ʻa Havea ʻo ne ngāue pē ʻi he Potungāue ʻUhila Tonga. Feʻunga ia pea mo e ofi he taʻu ʻe 32. Ko e tokoni ʻi he akoʻi ʻene kiʻi fānau. Ko e taʻu 1997, ne hiki fonua mai ai ʻa Havea, pea mei Tonga ʻEiki, ki he vahefonua ʻo ʻAokalani. ʻO ne nofo ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e tuʻunga fakalotu ʻa Havea. Ko Havea, naʻe tupu hake pē ia ʻi he loto fale ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi Tuʻanekivale. Pea nau hiki mai ki Vaololoa, pea mei ai naʻa nau hiki ki Haveluloto. Ko e tangata ko eni ko Havea, naʻe ʻi ai hono tuʻunga ʻi he Siasi Uēsiliana, ko e tangata malanga hoko. Naʻa ne maʻu e tuʻunga ko eni pea ne hiki mai ai ki Nuʻusila ni, ʻi he taʻu 1997 ʻi hono tuʻunga ko e malanga hoko. Ko e taʻu 1998, 99, naʻe hū mai ai ʻa Havea ʻo hoko atu ko e tangata malanga hoko ʻi he Siasi Tonga Houʻeiki ʻo Manu ʻAlapati. Ko e taʻu 2000, naʻe hoko ai ʻa Havea ko e tauhi lautohi ia ʻo e Siasi Tonga ʻo Manu ʻAlapati. Ko e taʻu 2004, ne kau ʻa Havea he toko nima naʻe fokotuʻu mai ke nau hilifakinima, ke nau hoko ko e kau faifekau hoko taʻemaʻu potungāue ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻi he vahefonua ʻo ʻAokalani. Naʻe toko nima, ʻa ia ko Sione Tau Tuʻifuaʻivaha, ko e sekelitali mālōlō ia ʻa e vahefonua. Mōsese Vea, ko e faifekau fakakolo ia ʻo Manu ʻAlapati ʻi he ʻaho ni. Ko Havea, ko e tangata naʻe moʻui fakaʻakiʻakimui. Naʻe ʻikai loto Havea ke ʻilo ha taha ko hai. Taha e ngaahi tala fatongia naʻe tala mai ʻe he foha ʻo Havea, naʻe ʻikai loto Havea ke fai ha manatu melie ki ai. Ko e tangata naʻe fakaʻakiʻakimui ʻene moʻui. Ko e taʻu 2017, naʻe ui au he konifelenisi ke u haʻu ʻo ngāue fakafaifekau ko e vāhenga ia ʻo e Siasi Manu ʻAlapati. Pea naʻa ku fetaulaki ai pea mo e faifekau ko ē. Naʻa ku ʻilo naʻe ʻikai ke maʻulotu ʻa Havea ia, koeʻuhi naʻe ʻi ai hono langa mahaki. 2017, 2018 naʻe ʻikai ke maʻulotu ʻa Havea. Ko e konga kimuʻa ʻo e 2019, naʻe ʻalu ange ʻa Havea ki he lotu. Ne u hanga ʻo maʻu ha faingamālie ke ʻange ha taimi ke malanga ai ʻa Havea. 2019, 2020, kimuʻa e 2020. Konga kimuʻa e 2020. Meimei ko e ʻaho ʻa Havea, ko e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina kotoa pē. Mei he taʻu 2017 ʻo aʻu mai ki he taʻu 2021. Ko e taimi naʻa ku ʻalu ai ki Havea, naʻe ʻikai tali ʻe Havea ke fai ange ha ʻaʻahi ki ai. Tala mai ʻe Havea, Faifekau, ʻoku ʻikai ke u loto ke ʻaʻahi mai ha taha ki heni, he koeʻuhi ʻoku ou sai pē au. Ko e taimi pē te u toki mahamahaki ai, te u toki tā ai. Ko ʻene lea ko ia mei he 2019, naʻe aʻu mai pē ki he Sāpate ʻuluaki ʻo e 2021, naʻa ne ʻikai fai ʻaki pē lea ko ē. Ko e tangata naʻe mateakiʻi hono lakanga. Neongo ʻene mahamahaki, ka ne kau pē ʻa Havea ʻi he ngaahi fatongia lalahi ʻo e Siasi. Ko Havea, ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai, naʻe nofo fakataha pē pea mo ʻene fānau. Taʻu ʻeni ʻe 34, hono ongo foha naʻe mali naʻe nofo fakataha pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia. Mahino ko Havea ko e tangata naʻe faʻu fāmili. Ko e tangata naʻe ʻiloa he fāmili. Tau maheni tautolu hotau nofoʻanga. Ko ʻetau mali pē ʻapongipongi, tau tāmate ʻapongipongi. Taimi tatau pē, ko Havea naʻe kehe ia. Ko e tangata naʻa ne ʻofa hono lakanga. Fakaʻosi ʻaki kiʻi talanoa nounou kia Havea. Havea, fakamolemole atu. Naʻa pehē ʻoku ou manatu melie. Ko e Sāpate ʻuluaki ʻo e taʻu ni. Naʻe ʻi ai e ouau mamafa ʻa e siasi ko e sākalamēniti. Naʻa nau lele mai mo e setuata ʻo mau sākalamēniti pea mo Havea. Manatu maʻu pē au ke haʻu kia Havea, ko Havea hono fāmili ko e tokotaha pē ʻi Siasi ʻo Tonga. Ko e kātoa ʻene fānau mo ʻene fanga mokopuna, ʻoku ʻikai ke nau kau. Ka naʻe ʻikai uesia e moʻui ʻa e faifekau ko eni. Ko e taimi naʻa mau ō mai ʻo fai ʻene sākalamēniti, naʻe ʻi ai hono foha, ʻa Sifoni. Pea naʻa ku talaange kia Sifoni, Sifoni, ʻoku ʻatā ke ke kau sākalamēniti ko eni. Pea u talaange ke fai ʻemau lotu. Taʻofi lelei pē Havea, kei talanoa lelei. Ko e taimi naʻe tūʻulutui ai Havea, ʻoku te sio ki he taka Sifoni. Mahalo hangē ko e palopalema fakavaʻe, pe ko e palopalema fakatui. Feinga ai ke tūʻulutui. ʻOku mei talaange kia Sifoni, taʻofi pē koe, ʻoku ʻikai ha meʻa maumau. ʻOsi ʻemau sākalamēniti, naʻe sākalamēniti ai pē mo Sifoni. Ko e talanoa mālie ʻa e faʻa tamai ko eni. Naʻa ne talamai kiate au, Faifekau, ko e taʻu eni ʻe 61, taʻu ʻe 61 ʻeku feohi mai pea mo hoku foha ko eni. Ko e toki taimi eni ke ne tō ha fuʻu talo ke u kai. Pea ne fakahā mai, ko e kiʻi ʻotu talo ʻe nima hē. ʻIkai te ke ne tō ha fuʻu talo, ko hono taʻu 61 ko eni toki lava eni ʻo tō ha fuʻu talo. Pea ne talamai kiate au, Faifekau, ʻoku ou fiefia. Fiefia ʻoku ʻikai te u lava makupusi ke u fakamatalaʻi ʻa e fiefia ko ia. Ko e sākalamēniti fakataha pea mo hoku foha. Ko e tangata ko eni ko e tangata poto. Hangē naʻa ku lave ki ai, ko e tax eni ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku tokolahi kau ako ʻa e Kolisi Tonga. Ka naʻe ʻikai ke nau tax nautolu ia. Ko e toʻa ē ko eni naʻe kapiteni. Pea ʻoku manatua, ne talamai kiate au, faʻa talamai ʻe he Kolisi Tonga ko e ʻalu ʻo malanga ai. Ko u maau ʻalu malanga tanga ko puke au. ʻOku mou sio ki he fakaʻakiʻaki moʻui ʻa e tangata ko ē. Ko e tangata naʻe moʻui pehē. Pea ne talamai e lea ko ia kiate au. Kuo u sākalamēniti ke u tali e sino pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻOtua naʻe malingi mei he funga kolosi. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke hoko ʻa Sifoni ko e Havea Fetuania ʻo e fononga ʻa e fāmili ko eni ʻi he kahaʻu. Leveleva e malanga. Tuʻa ʻi ko. Kole fakamolemole atu, kae fakakakato atu pē ha kiʻi meʻa siʻi pē. ʻOku hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo ʻosi fai. Pea mo e ongoongo kuo fai ʻe he faifekau Lēmeki. ʻIkai ke fuʻu hangē ko e talanoa ʻa e faifekau. Naʻe ʻikai ke u fuʻu lava ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa Havea. Kuo toki haʻu ʻi he hoʻatā ni ʻo sio ki he ngū ʻo e ngafa ʻo Havea. ʻI hono kakai pea mo hono manofo ʻo hono ʻaho. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toe toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ki hono huafa māʻoniʻoni. Ko e meʻa pē ia ʻoku ou fakalavelaveʻaki ʻi he faʻu tangata ʻa e ʻOtua ʻo lave ai ʻa e kāinga ʻo e Siasi ʻo Tonga. ʻE liunga tolu homou tokolahi he kakai ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻomi ʻia Havea. Ko Sihova naʻa ne foaki, Ko Sihova pē kuo ne toe toʻo ʻo ʻave. Fakafetaʻi pē. ʻI he ʻipiseli ʻoku talanoa, ʻoku huʻu meiate ia e meʻa kotoa pē, pea ʻoku tuʻu ʻiate ia e meʻa kotoa pē, pea ʻe iku kiate ia e meʻa kotoa pē. Hala ʻataʻatā ke ʻi ai hatau kiʻi meʻa ʻe taha. ʻOku ʻikai ko e ʻipiseli pē ka ʻoku toe talanoa ki ai e tohi Ngāue 17 heʻene pehē mo ha ʻOtua teʻeki ʻiloa. Kuo haʻu mo e ʻotua ko ia ʻAtenisi ke fakahaaʻi he ʻoku tau ʻi ai ʻo ngāueue ai mo nofo pē ai. We are exist in him. And we live in him. And in him we perform. And today, he bring to us Havea. And then once again, he takes him for himself. Ko e ngaahi fononga. Hala haʻo meʻa ʻe taha, hala mo ha meʻa ʻe taha. Ko ia naʻa ne foaki, ko ia kuo ne toe toʻo. Fakafetaʻi, ko haʻo sio. Kau pehē, ʻoku ʻikai ko e putu eni e Siasi Tonga. ʻOku ou ʻilo pē au ia ki he fika ʻo e kiʻi siasi. Ko e ʻEiki ia. Ko Siope, ko e helo ʻa Siope. Pea ʻi he ʻuluaki vahe pē veesi 21 ʻoku tō ai e lea ko eni ʻa Siope. He fuʻu faingataʻa lahi naʻe tofanga ai ʻene moʻui, mou meaʻi ʻe moutolu ʻa Siope. Mei heʻene koloa, ʻene monumanu, ʻene fānau, ʻo aʻu ai ki he kakano hono manava, kae pehē ke teke Siope. Kau pehē, sio ko e fakalea ʻo e ngaahi ʻaho ni. Ko e pandemic COVID-19. It is a global disease. ʻIkai ke tau hao. There is no exception at all. Not at all. Ko e fakakaukau leva ki he foʻi taimi naʻe pehē ai ʻe he ʻaposetolo heʻene kumi ki he ngaahi tohi ke tala ki he kakai. Ko e meʻa naʻe lau atu tohi ko ia ʻia Kolinitō. ʻI he hū mai ʻa e angahala mo e mate, he foʻi tokotaha pē, mate kotoa pē. Hangē ʻoku tau manavahē ange kitautolu ʻi he kolona. Te tau talanoa ki hano ngaahi vaccine. ʻE maʻu ʻafē? Kae poto pē tau moʻui he faingataʻaʻia fakaeloto. Ko e hā ke fuʻu ongoʻi e fuʻu serious e meʻa ko ia. Ko e sio he ngaahi comment mālie. Mou fuʻu hohaʻa kimoutolu ki he coronavirus vaccine. Feinga hoʻomou moʻui ke mou māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou fie talanoa nounou pē ki ha kiʻi meʻa ʻe ua. Ko e foaki ʻa e ʻOtua. Mo e taimi ʻoku ne toʻo ai. Mo e toʻo e fakafetaʻi. ʻOku ou fanongo ki he talanoa, ko e ʻaho 14 ʻo ʻAokosi. 1935. Ko e foʻi taimi naʻe moʻui ai. ʻOku pehē ʻe ʻEfesō, ʻoku ʻikai ke tau moʻui ka ko e ʻofa pē ʻi he tui. Ko e foʻi taimi ē naʻe fakakaukau ʻo folahi kiate kitautolu ʻa e fiefia ko ia. Ko e ʻohovale ʻa Sione mo e fineʻeiki fika tolu mai ʻa Havea. ʻOhovale ʻa Havea he mānava he ʻea, naʻe ʻikai loto ia ke haʻu ki māmani. Ngata pē Sīsū Kalaisi ne talamai, te u ʻalu atu he ʻaho meʻa. Ko e hako e fefine pea tukutuku ʻalu mai, pea aʻu kakato ʻa e kuonga ko Sīsū tokotaha pē ʻoku ne tala ki muʻa ʻene polokalama. Siʻi Havea. Pea ko e kofukofuʻi mai ʻa Havea ʻa e ngaahi foaki ʻa e ʻOtua ʻo fiefia ai ʻa e tangataʻeiki mo e fineʻeiki. Talu pē heʻene kei ako. ʻOku tau tui, toutou noa atu e Tuʻaliku koloa mo Tonga Fienoa, kae ʻumaʻā e fuʻu toa lea, ʻenau ʻilo loto pē ʻa hono tangata, tangata mahino. ʻO hangē pē ko e fiefia hoʻo meʻa mai. Feʻunga ha meʻa ʻanepō. ʻAho pē naʻe tala mai ai, ka ia lalo pā fiemālie. ʻO pehē, ʻEiki, fai pē koe mo Havea. Kau nofo fakafanongo e ongoongo ʻa e foʻi ʻaho naʻe foaki ai ʻo Havea. Talu mei he ʻaho ko ia ki he ʻaho. Pea huanoa e taimi naʻe foaki ai ʻa e loloto ʻo e maama ʻo e ʻilo, heʻene pehē, tax. Naʻe ko e tangataʻeiki ʻa Tele. Ka ne fakahā ʻe ia au ki Toloa. Ko e lelei ko Toloa. ʻO ngāue ai ke poto ʻa e feituʻu ke sai. Pea naʻe tala mai ke u malanga honau ʻaho. Kau pehē, ko e kau kolisi tutuku, ʻikai pē foki honau ʻaho, ē? Ko e fē kau faifekau malanga ʻa e kolisi tutuku. Ko ai ke u ʻalu atu ʻo malanga ʻi he ʻaho. Ko e kiʻi konga ia ʻa Havea ʻoku ou saiʻia ai. Tax. Ko e foaki. He naʻe sio ʻa Siope ʻo pehē, sio, maama foʻi maama. Pea tapu kae fatulisi, ko e maama, tala mei faʻitoka. Maama he, ʻape he ko. ʻApasia he ko. Naʻe pehē ʻa Solomone. ʻIlo ʻa Siope naʻe tala mei faʻitoka. Ko e foaki honau kotoa. ʻAho ko ia, pe naʻe fēfē loto ʻo e fineʻeiki, tangataʻeiki, ʻosi ʻemau lotu efiafi ʻaneafi, ʻoku hū mai e kiʻi fānau, pea u pehē atu ki he tokotaha, ko koe ʻa e tamasiʻi ʻoku ou fanongo ʻoku talu hoʻo maʻu hake hoʻomou ako. Ko kalasi hai? Talamai, tau meʻa kalasi, ko e 12 he taimi ni ka te u 13. Taʻu foʻou. Ko e meʻa, te ke maʻu. Talamai ki he tama, te u maʻu. Ko e taku haku pē ʻo poti. Ka ko honau foaki ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e hā e poto, ko e hā ʻene hoko mai, huanoa e taimi naʻe maʻu ai, naʻa ku toki fai mali eni pea u haʻu. ʻOsi eni fai mali pea u haʻu, pea u tanga nau. Ko ʻeku poupou. Ko kimoua kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, tapu ʻaupito naʻa toe fakamāvae ha meʻa ʻe taha. Mo taha pē. Ko hai te toe lava ʻo veteki e foʻi taha? Kakano taha pē. Ko ʻene fekau ia. ʻOua naʻa toe fakamāvae ha meʻa ʻe taha. ʻOku ʻi ai. Mano e ʻaho naʻe siʻi maʻu ai ʻa e uaifi ʻofeina ʻo siʻi Havea. ʻOku toki ʻeke ange ki he taha ʻo e fāmili. Talamai kuo ʻosi folau. Toe ʻi fānau. Ka ko e foaki honau kotoa. Pea toki ʻi ai e ongo ua tangata, pea mo e kiʻi pusiaki, toe makehe ange fiefia ʻo e foaki ko ia. Ko ia e fāmili, mo e ʻaho naʻe ui ai ko e tamai. Kuo fononga eni ʻa Havea, kuo ui ko e kui. Ko e telia naʻa lōloa e malanga kuo ʻosi ʻa e ʻosi ʻa. Fakafetaʻi lahi. ʻIa ʻoku meʻa mai. Ko e ʻofa ki he ʻOtua he fakaʻapaʻapa. Ke māʻoniʻoni ʻene tuʻutuʻuni mo ʻene ui. Ko e meʻa naʻa ne pehē he ongoongo. ʻOku ou fiefia taha. Fakaʻosi moʻui. Ko e sākalamēniti fakataha mo e foha. Ko e sākalamēniti, ko e misiteli fakalilolilo. Pea ui ko e mā mo e uaine, ko e sino mo e toto, ka ko e taimi fē ia? Ko e misiteli ia ʻo e lotu. Toki hanga ʻe Havea ʻo huhua atu hono poto kia koe. ʻA e misiteli lahi ʻo e lotu ʻo tuku atu kia koe. He ʻoku pehē, ʻa e foaki ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo koeʻuhi ko koe mo au. Moʻui, mai kolona, mai kolona. Ko e meʻa ia fakalata ai, sio ai, pete ia. Ko e nani ʻa foaki. Ko e meʻa toe hanga toʻo. Tau sio ki he tafaʻaki ʻene toʻo. Kuo tau ʻi he tolu mafua ʻo e tomuʻa ʻetau ngāue. Ko e taimi ʻoku ne toʻo ai, ʻoku ne toʻo ʻaki ʻene fai meesi ko e ʻofa. Ko ia ʻoku pehē ʻe Siosiua, ʻoku ou ʻalu au he hala kotoa pē ʻo māmani, ʻoku ou ʻikai ke mate. Tatau mo Tēvita, Solomone, ʻalu au he hala kotoa pē ʻo māmani, ʻoku ou mate. He ʻalu ai meʻa kotoa pē ʻi he natula ʻo e foʻi ʻunivēsi ʻoku tau ʻi he mate. Ka ke fai ke ngalingali tangata. ʻAlu e tangata ʻe he ʻOtua. Ko e pōpoaki ia, fānau. Ko e kau ki he lotu. Naʻe siʻi lava mai ʻa Havea. Naʻe malanga. Sio, malanga ʻa Havea ʻi Haveluloto. Ki he kiʻi tafaʻaki fakatokelau. Mau kaungāʻapi. Pea toki haʻu ia ʻo faifekau. ʻOku ʻilo eni ʻe au hoʻo ongoongo. He ko eni kau ʻalu ʻo fakatotolo. Taku moʻoni ko e kuo ke tauhi ai. Ko e hisitōlia ia ʻo ʻetau moʻui. Naʻa tau hopo mai, pea tau ʻi he foʻi māmani, he tō ʻa e ʻuluaki mātuʻa, ʻoku tau kei tō. Ka ko e foaki ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo, ʻoku tau aʻusia ai e fakatomala mo e tui, ka tau hoko ko e kau taulaʻeiki. ʻOku ou Fakafetaʻi he teu tangata ʻoku fai ʻe he siasi lahi. Ke lave Siasi Tonga he ngū mo e ngafa ngāue motu atu ʻia Havea. Pea ʻoku tala he ʻaho ni, ʻoku tau moʻua kia Havea. Pea ʻoku ou fie lea ʻaki e lau ʻa Paula, Tīmote, kuo lava e tau, ʻa e tau lelei ʻo e tui. Kuo lava e fakapuepue. Pea kala huni mo e pale ʻoku tuku maʻu ko tataki. Pea mo kinautolu kotoa pē, ki he ʻaho toe hāʻele mai ai. Toutou noa atu ʻa e kutā ki he matāpule. Siʻi fanga ko Sinaita Kala, kae ʻumaʻā e fanga ʻo Tuvalu, ko e anga foki ʻenau tō siʻi faʻē ʻa e fānau. Pea pehē ki he fakataha ni, ʻetau toʻa ʻofa ha ʻaho, ʻa ē kuo ne foaki, pea ne toe toʻo ʻo ʻave, ka tau fakafetaʻi pē ki he huafa māʻoniʻoni ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻIo. 191, mita 168. 191, mita 168. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. ʻA ʻoua naʻa mohe ʻo fingata e ngāue. 191, mita 168 ke tau hiva. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. ʻA ʻoua naʻa mohe ʻo fingata e ngāue. Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki. Ngāue ke hulu atu ko ia pē toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā e tapu. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki. Ngāue ke hulu atu ko ia pē toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā e tapu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā e tapu. Ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo na hili fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Tuku fakaʻosi siʻi ʻai ʻo haveaki he malaʻe. Mahalo ko e miniti pē 10 ʻetau ʻi ai kuo ʻosi. Manatuʻi e hiva fakahaʻele taimi ʻe ʻoatu ai ʻo haveaki. ʻIo, ko e meʻa hifo. ʻAi ke maʻu atu, mālō ʻaupito. ʻIo. Naʻe ko e meʻa ka hiva mai, tuku fakahaʻele. ʻofi pē ia. Ko e foʻi tafaʻaki, sike. ʻIo, okay. Ko e tax ko ē ʻa Havea ʻi he konga ʻo. ʻE mai Saosi. Tama e hoa ē. ʻO Sētesi. Tani, Tani, Tani ʻa Lau. ʻAi mai ko e tax ko ē ʻa Havea ʻi he konga ʻo. Tani. Konga mo Tani Vale. Tani, ʻai e tā Sētesi mei Ofu, he ko ʻene afi ʻoku tafu ia ki restaurant ni kolo. Haʻu ke tā ō. Ke tā. ʻE, ʻai kau tafu afi. One more, one more. One more. ʻAi e tā kau tafu afi. Andrew. ʻEi, ko fai ha kau tafu afi ko ē ʻa Havea Fetuʻani. Fafanga ʻe ke restaurant ni kolo. ʻIo. Ko Taniela Lolohea ko e mokopuna faʻē tangata ʻa Havea. ʻOku ne fafanga ʻe Ko Andrew. Kau ʻi ko kau olonga na ia.